Сывлӑх сунатӑп эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Дмитрий Верьялов пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ҫурт-йӗр тума хал ҫитмест, ҫулсем япӑх. Республикӑра пурӑнакансем паян хӑйсене кӑсӑклантаракан ыйтусене республика Пуҫлӑхӗпе сӳтсе яврӗҫ. Пӑкӑсем урӑх пулмалла мар, электроаппаратчиксен бульварне е сарӗҫ, е пӗр еннелле ҫеҫ каймалла тӑвӗҫ. Умра тата ҫирӗпрех тӗрӗслев. Единая Россия суйлав умӗнхи сасӑлава пӗтӗмлетет. Республикӑра ҫул-йӗр юсас ҫӗннисене сарас енӗпе планпа килӗшӳллӗн ӗҫлеҫҫӗ. Ҫак тата ытти ыйту тавра паян Министрсен Кабинечӗн ларӑвӗнче калаҫрӗҫ. Ӑна республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ертсе пычӗ. Чӑваш Енри транспорт министрӗ Владимир Доброхотов ҫул-йӗр хуҫалӑхӗн пӗлтӗрхи ӗҫ-хӗлне пӗтӗмлетрӗ. Чӑвашавтотранс республикӑри пассажирсене турттаракан чи пысӑк предприяти. Унӑн ултӑ филиал. Вӑл 300 ытла маршрутпа тивӗҫтерет. Транспорта уйрӑмах ҫынсене турттараканнисене газпа ҫӳреттермелле. Ку енӗпе республика тухӑҫлӑ ӗҫлет. Транспорта газ ҫине куҫарни экономикӑшӑн та, экологишӗн те усӑллӑ, терӗ министр. Хӑрушсӑрлӑх ыйтӑвӗ тӗп вырӑнта. Пысӑк хӑвӑртлӑхпа ҫӳрекен автомашина хуҫисене тупса палӑртас тӗлӗшпе фото тата видеосӑнавсем лартнин тухӑҫӗ пур. Ҫул ҫӳрев правилисене пӑсакан водительсем пӗлтӗр республика хыснине 216 миллион тенкӗ тӳленӗ. Ҫавна май ҫул ҫинче пулакан инкексен шучӗ 16% чакнӑ. Вӗҫев транспорчӗ те республикӑра тухӑҫлӑ ӗҫленине палӑртмалла. Шупашкарти аэропортран Мускава, Самара, Ӗпхӗве, Питӗре те самолетсем вӗҫеҫҫӗ. Ҫуллахи вӑхӑтра Анталие те рейс пур. Канашлура Мускав-Хусан чукун ҫул строительстви пирки те калаҫрӗҫ. Вӑл Етӗрне, Муркаш, Шупашкар, Сӗнтӗрвӑрри районӗсем урлӑ иртӗ. Магистраль туни пирӗн республикӑшӑн та пӗлтерӗшлӗ, терӗ Владимир Доброхотов. Экономика малалла аталанӗ, инвестици ытларах явӑҫтарма май килӗ. Пӗрлӗхлӗ транспорт тытӑмӗ йӗркеленӗ, ҫынсем валли ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем пулӗҫ. Республикӑра автомашина ҫулӗсен тӑрӑшшӗ 12 000 ҫухрӑм. Хальхи вӑхӑтра республикӑри ҫулсен 62 проценчӗ, вырӑнтисен 66 проценчӗ пахалӑх енчен тивӗҫтермеҫҫӗ. Сӑлтавӗ вара вӗсене тахҫанах юсаманни. Сӑмахран, хӑш-пӗр ҫул-йӗре 80-мӗш ҫулсенче сарнӑ, кӗперсене вара 60-мӗш, 70-мӗш ҫулсенчех тунӑ. Пӗлтӗр республикӑра 112 ҫухрӑм ҫул юсанӑ, 32 ҫухрӑм ҫӗнӗ асфальтлӑ ҫул сарнӑ. Республикӑра ҫурт картишӗнчи тата унта пырса кӗмелли ҫулсене юсассине те пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Андрей Спиридонов. Тӑвай районӗнче пурӑнакансене те ҫул ыйтӑвӗ канӑҫ памасть. Евгений Дмитриев Энӗш-Нӳшкасси трассине юсас ыйтупа паян Михаил Игнатьев патне йышӑну пӳлӗмне килнӗ. Республика Пуҫлӑхӗпе тӗл пулнӑ ытти ҫынсене ытларах тирпей-илем тата ҫурт-йӗр ыйтӑвӗ пӑшӑрхантарни паллӑ пулчӗ. Шупашкарти Пролетарски урамӗнчи 27-мӗш ҫуртра пурӑнакансем Григорий Ефремова ҫурт канашӗн представителӗ пулма суйланӑ. Республика Пуҫлӑхӗ патне Григорий Гурьевич ҫурт картишне хӑтлӑх кӗртес ыйтупа килнӗ. Автомашинӑсене лартма парковка кирлӗ, тротуарсене юсамалла. Ача-пӑча лапамӗнче шӑпӑрлансем валли выляв хатӗрӗсем те ҫителӗксӗр. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ку ыйтӑва татса пама шантарчӗ. Ӑна валли республика бюджетӗнчен укҫа та пӑхса хӑварнӑ. Ҫӗнӗ строительство ӗҫӗсене Ҫӗрпӳ хулинче Кӑнтӑр пӗрре микрорайонта пурӑнакансем те кӗтеҫҫӗ. Кузьминсене нумай ачаллӑ ҫемье пулнӑ май ҫӗр уйӑрса панӑ. Икӗ ҫул каялла Кузьминсен ҫемйи икӗ хутлӑ ҫурт тунӑ. Анчах та кунта газ ҫитменни ҫӗнӗ ҫурта куҫма чӑрмав кӳрет. Ольга Кузьмина хула администрацине пӗрре мар ҫыру ҫырнӑ. Ӗҫ вырӑнтан тапранманни ӑна республика Пуҫлӑхӗн йышӑну пӳлӗмне ҫитернӗ. Хальхи вӑхӑтра ку ыйтӑва республикӑри строительство министерстви пӑхса тухать. Пӑрачкав тӑрӑхӗнчен килнӗ Сергей Лоскутов та ҫурт-йӗр ыйтӑвӗпе килнӗ. Вӑл хуҫалӑхра механизатор пулса тӑрӑшать. Виҫӗ ачаллӑ ҫемьене ҫӗр уйӑрса панӑ. Никӗсне янӑ-ха. Анчах ҫурт хӑпартма ҫемье вӑй ҫитереймест. Сергей Николаевич сахал тупӑшлӑ ҫемьене ҫурт строительстви валли патшалӑх енчен пулӑшу ҫук-ши тет. Ялсене аталантармалли программӑпа кил-ҫурт ҫӗклеме пулӑшассине те пӑхса хунӑ. Лоскутовсен ҫемйине унпа килӗшӳллӗн укҫа-тенкӗ уйӑрса парӗҫ. Ҫемье ҫурт строительствине малалла тӑсӗ. Паян татса парайман ыйтусене вара министерствӑсемпе ведомствӑсем пӑхса тухӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ вӗсене мӗнле пурнӑҫланине тӗрӗслесе тӑрӗ. Ыйтусем тӗрлӗ тӗслӗ. Кама унта ҫул ремонт туса памалла, камӑн дворне тирпей-илем кӗртмелле, кама хваттер валли укҫа-тенкӗ уйӑрмалла. Калас пулсассӑн, эпир укҫа-тенкӗне яланах бюджет урлӑ, бюджета принимать тӑватпӑр уҫҫӑн, пӗтӗм цифрисем тӗрлӗ тӗслӗ инструментсем урлӑ илме пулать. Но ҫав вӑхӑтрах ҫынсене тӗрлӗ тӗслӗ хӑйсене хумхантаракан ыйтусемпе вӗсем килеҫҫӗ. Эпӗ вӗсене унсӑр пуҫне тӗрлӗ тӗслӗ ытти ыйтусем паратӑп. Мӗнле вӗсем пурӑнаҫҫӗ, мӗнле ҫемьере, мӗнле ӗҫре килӳшӳ пур-и, ҫук-и, мӗнле ыйтусем тата чӑрмантараҫҫӗ. Вӑл мана парать каялла информаци. Эпӗ тата нумайтарах пӗлме пуҫлап, мӗнле ял халӑхӗ пурӑнать, мӗнле хула ҫыннисем пурӑнаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Родион Архипов, Андрей Спиридонов. «Единая Россия» парти тӗп суйлав умӗнхи сасӑлава пӗтӗмлетет. Чӑваш Ен кӑтартӑвӗ ҫӗршывра чи лайӑххисенчен пӗри. Суйлавҫӑсем камсене ытларах шаннине паян тӗплӗнрех пресс-конференцире пӗлтерчӗҫ. Чӑваш Ен сасӑлава килекенсен йышӗпе палӑрнӑ. Суйлавҫӑсен ҫирӗме яхӑн проценчӗ шутлав участокӗсене ҫитнӗ. Хӑш-пӗр муниципалитетра ку кӑтарту 25 процентпа танлашнӑ. Сасӑлава хастар хутшӑнни халӑха информаципе лайӑх тивӗҫтернипе тата кӑҫалхи суйлавра Патшалӑх Думипе пӗрле республикӑри Патшалӑх Канашӗн депутачӗсене те палӑртнипе ҫыхӑннӑ. Тепӗр чухне ҫынсен черет тӑрса сасӑлама та тивнӗ. Хӑш-пӗр ҫӗрте вара бюллетеньсем ҫитмен. Анчах ку пӗтӗмӗшле кӑтартӑва витӗм кӳмен. Патшалӑх Думин депутачӗн кандидачӗ пулас текенсене икӗ мелпе палӑртнӑ. Федераци округӗпе, урӑхла каласан, парти списокӗпе Алена Аршинова мала тухнӑ. Шутлав участокне килнисен 75 проценчӗ уншӑн сасӑланӑ. Ун хыҫҫӑн Николай Владимировпа Ирина Клементьева. Канаш суйлав округӗнче сасӑлава хутшӑннисен 64 проценчӗ Николай Маловшӑн пулни паллӑ. Алла Самойловӑпа Ильяс Калмыков та чылай сасӑ пухнӑ. Шупашкар округӗпе Леонид Черкесов малта. Унӑн кӑтартӑвӗ 80% ытла. Иккӗмӗшпе виҫҫӗмӗш вырӑнсенче Ирина Клементьевӑпа Инна Исаева. Праймериз ҫӗнӗ ятсем тупма та пулӑшнӑ вӗсем парти резервӗнче пулӗҫ. Калӑпӑр, Нина Любинарская студентка хӑйӗн программипе интернет урлӑ паллаштарнӑ, суйлавҫӑсен 5 процентне пуҫтарма пултарнӑ. Патшалӑх Канашӗн суйлав умӗнхи сасӑлавӗн пӗтӗмлетӗвӗсем кӑшт каярах паллӑ пулӗҫ. Кандидатсем шутлав участокӗсене килнисене тав турӗҫ, малалла та шанӑҫа тӳрре кӑларма сӑмах пачӗҫ. Умра тата та яваплӑ суйлав. Авӑн уйӑхӗн 18-мӗшӗнче Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Думин тата Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн суйлавӗ иртӗ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Татьяна Молокова, Андрей Спиридонов. Электроаппаратчиксен бульварӗнче час-часах пӑкӑсем, хӗррипе машинӑсем лараҫҫӗ. Йывӑрлӑха татса памалли майсене хула администрацийӗнчи ларура сӳтсе яврӗҫ. Электроаппаратчиксен бульварӗ Карл Маркс урамӗпе Президент бульварне ҫыхӑнтарать. Ҫулӗ кунта ансӑр, машинсен юхӑмӗ пысӑк, ҫавна май час-часах пӑкӑсем пулаҫҫӗ. Тепӗр чӑрмав унта та кунта лартса хӑварнӑ урапасем. Ҫул ҫинчи шӑтӑк-путӑк, каҫӑ ҫукки те самай йывӑрлӑх кӑларса тӑратать. Ыйтӑва икӗ майпа татса пама пулать. Пӗрремӗшӗ, ҫула сарса машинӑсене тӑватӑ енлӗ ҫӳремелле тӑвасси. Проекта пурнӑҫа кӗртме сахалтан та 80 миллион тенкӗ кирлӗ. Тепри, пӗр енлӗ ҫул. Тӑкаксем те, ӗҫӗ те кун пек сахалрах. Хула администрацийӗн сайтӗнче халӗ сасӑлав ирттереҫҫӗ. Унта кашниех хутшӑнма пултарать. Унӑн пӗтӗмлетӗвӗсемпе килӗшӳллӗн тата специалистсен сӗнӗвне шута хурса ҫывӑх вӑхӑтра ыйтӑва татса парӗҫ. Ун пек-и, кун пек-и, электроаппаратчиксен бульварӗпе ҫӳреме пурпӗрех меллӗрех пулӗ, пӗтӗмлетрӗҫ хула администрацийӗнче. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Игорь Зверев. Ҫуллахи вӑхӑтра кафесене урамрах вырнаҫтараҫҫӗ. Вӗсенче апатланма май пур-и, нормӑсене пӑхӑнаҫҫӗ-и? Хула администрацийӗн ӗҫченӗсем тӗрӗслевпе тухрӗҫ. Шупашкарти кӳлемӗш ҫулленех пин-пин ҫынна хӑй патне илӗртет. Хӑнасем нумай, кафесем те сахал мар. Ҫу уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче кунта 14 ҫуллахи кафе уҫӑлнӑ. Кашнин хӑйӗн ассортименчӗ пур пулин те йӗркепе йышӑннисем те сутӑнаҫҫӗ. Вӗсен шутӗнче мороженӑйпа пылак шыв, чипс тата кукӑль-пӳремеч. Общество апатланӑвӗн организацийӗсем вӑхӑтлӑх кӑна пулин те санитарипе эпидеми тата техника нормисене кашнин пӑхӑнмалла. Кафе лаптӑкӗ пысӑк-и, ҫӳп-ҫапа вӑхӑтра илсе каяҫҫӗ-и, сивӗтмӗшсем пур-и, вӗри чей е кофе валли епле шывпа усӑ кураҫҫӗ? Ыйту чылай. Ку кафере кулюрпа усӑ кураҫҫӗ. Ҫакӑ тӗрӗс пулнине пӗлтерчӗ хула администрацийӗн ӗҫченӗ Фасиха Солдатова. Мэрире ҫавӑн пекех чӑваш продукцине сутлӑха кӑларассине те сӑнаҫҫӗ. Ку кафере Шупашкар мороженӑйне тупаймарӗҫ, квасӗ вара пур. Ҫитменлӗхсене ҫывӑх вӑхӑтрах пӗтерме хушрӗ мэри ӗҫченӗ. Пур предприниматель те нормӑна пӑхӑнмасть иккен. Хӑш-пӗр заведенисенче хак хучӗсене тӗрӗс йӗркелемен, персонал та бэджсӑр ӗҫлет. Хушупа килӗшӳллӗн кашни кафене пӗр стильпе илемлетмелле. Анчах ку йӗркесене те пӑхӑнман. Ҫавна май ҫавӑн пек тӗрӗслевсем татах пулӗҫ, тесе пӗлтерчӗҫ хула администрацийӗнчен. Алена Алтухова, Татьяна Леонтьева, Игорь Зверев, Республика. Ҫак кунсенче шкулпа сывпуллашакансем валли юлашки шӑнкӑрав янӑрать. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ паян Шупашкарти пиллӗкмӗш гимназире тата Патӑрьел районӗнчи Турхан вӑтам шкулӗнче пулчӗ. Умра. Патшалӑх экзаменӗсем, ҫӗнӗ пурнӑҫ, пысӑк тӗллевсем. Анчах паянлӑха ҫамрӑксем кун пирки манаҫҫӗ. Вӗсемшӗн халӗ уяв, юлашки шӑнкӑрав. Ку савӑнӑҫлӑ та хумхануллӑ саманта пӗтӗм шкулӗпе хатӗрленнӗ тейӗн. Шкул директорӗн Инна Исаеван аллинче 109 кил чечекӗ. Шӑпах ҫакӑн чухлӗн кӑҫал гимназирен вӗренсе тухать. Ҫамрӑк ӑрӑва шкул пӗтернӗ ятпа саламлама зал тулли ҫын пуҫтарӑнчӗ. Ашшӗ-амӑшӗ, тӑванӗсем, вӗрентекенсем. Вӗсен йышӗнче республика Пуҫлӑхӗпе унӑн мӑшӑрӗ Лариса Игнатьева та. Юлашки шӑнкӑрав кашнин пурнӑҫӗнче пӗлтерӗшлӗ пулӑм. Эсир аслӑ ҫул ҫине тӑратӑр. Вӑл ҫӗнӗ шанчӑкпа тата ҫитӗнӳсемпе пуян пултӑр терӗ вӑл. Малалла вара кашнин хӑйӗн ҫулӗ. Гимназире вӗреннӗ ҫулсем ӗмӗрлӗхех чӗрисенче юлӗҫ. Эпӗ питӗ-питӗ юрататӑп ман гимнази. Кунта ман туссем нумай. Малашне те вӗсемпе ҫыхӑну тытасшӑн. Гимназире эпӗ ҫитес ҫул вӗрентӗм, ҫавӑнпа питӗ мухтанатӑп. Ман шутпа, пирӗн гимнази чи лайӑх шкул пирӗн Шупашкарта. Пирӗн питӗ вӑйлӑ, питӗ лайӑх вӗрентекенсем. Вӗсем чи ырӑ, чи лайӑх ҫынсем. Экзаменсене тытсан эпӗ Чӑваш патшалӑх университетне кӗресшӗн, пирӗн республикӑра юласшӑн, ӗҫлеме юласшӑн. Маттур гимназистсене нимӗнле экзаменсемпе те хӑратаймӑн. Вӗренӳ енӗпе вӗсем малтисен йышӗнче. Шӑпах пиллӗкмӗш гимнази Раҫҫейри чи лайӑх шкулсен йышне кӗрет. Республика, ҫӗршыв шайӗнче иртекен олимпиадӑсемпе конкурссенче пӗрре мар малти вырӑнсене йышӑнаҫҫӗ кунта вӗренекенсем. Ҫавӑнпа та хӑйсен пӗлӗвне вӗсем шанаҫҫӗ, малашне ҫӗршыва кирлӗ специалистсем пулма ӗмӗтленеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Олег Якимов. Паянхи кун пирӗншӗн савӑнӑҫлӑ та, ҫавинчен хурлӑхлӑ та. Эпир хамӑр тӑван шкулпа уйрӑлатпӑр, ҫӗнӗ пурнӑҫа тухса каятпӑр. Чи малтанах учительсене тав тӑвас килет. Вӗсем пире пӗлӳ панӑшӑн, ҫак ҫул ҫине тӑратнӑшӑн, пире ҫакӑн пек ӑслӑ, пысӑк тума пулӑшнӑшӑн тата атте-аннесене те тав тӑвас килет. Вӗсем пире ҫуратнӑ, пӑхса ӳстернӗ, пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тӑратнӑ. Ҫапла каласа тав тӑваҫҫӗ, шкулпа сывпуллашаҫҫӗ Турхан вӗренекенӗсем. Вӗрентекенсем пӗлтернӗ тӑрӑх, вӗсенчен чылайӑшӗ спортра та, культура мероприятийӗсенче те хӑйсен хастарлӑхне кӑтартма пултарнӑ. Ҫулхи вӗренӳ ҫулне пирӗн 20 ача 11-мӗш класс вӗренсе тухать. Ну, ҫак ачасен пирки калас пулсассӑн те вӗсем хӑйсене ҫак 11 ҫул хушшинче питӗ лайӑх енӗпе кӑтартса пачӗҫ. Хальхи вӑхӑтра вӗренсе тухакан, 11-мӗш класра вӗренсе тухакан ачасем хушшинче тӗрлӗ ялтан килнӗ ачасем вӗренеҫҫӗ. Упамса ялӗнчен, Шӑхач ялӗнчен, Ҫӗньял ялӗнчен, Анат Тӑрмӑш, Атӑк тата Турханпа Тури Тӑрмӑш ялӗнчен. Турхан вӑтам шкулӗ 1935 ҫултанпа ӗҫлет. 175 ҫул хушшинче кунтан чылай паллӑ ҫын вӗренсе тухнӑ. Вӗсен хушшинче Алексей Кокель ӳнерҫӗпе Юхма Мишши ҫыравҫӑ. Ҫакӑн пирки те асӑнчӗҫ уява пухӑннӑ хӑнасем. Ку шкулӑн хӑйӗн йӑли те пур. Ҫулсерен кунта шкул ҫӑлтӑрӗсем конкурс ирттереҫҫӗ. Унӑн пӗтӗмлетӗвӗпе вунӑ номинацире ҫӗнтерӳҫӗсене палӑртаҫҫӗ. Ачалӑхпа аслӑ пурнӑҫа уйӑрса тӑракан сасӑ кашни ачашӑн хӑлхана ҫурмалла янӑрарӗ. Пӗчӗкрен ӗмӗтленнӗ малашлӑх ума килсе тӑнине систерчӗ. Уйрӑлу ташши хӗрсемпе каччӑсене ҫерем варрине тухма йыхӑрчӗ. Шкул ачисем хӑйсем пирки аса илмелӗх кӑвак хыр йывӑҫҫисен аллейине лартрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Олег Цыпленков. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер йывӑр.